Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Good to see you back. Gut, braucht ihr noch was, Feldwebel Kylan? I've got complaints in the Nord Noble Tavern that some mercenaries have invaded. Nothing violent has happened. The sellswords are probably just disturbing the nobles' rarefied conversation. Just drum the louts out of there. The barkeep doesn't mind some blood, or sport, as she called it. Captain said Denerim won't miss a few dead mercenaries. Do what you will, and good luck. Ja gut, do sin anscheinend die rote Ruderer gemeent, mit denne hat ma ja schon zu tun. Das waren diese eloquente Gentlemen, die uns gebete haben, uns vom Staub zu mache, oder sie würden sunscht in unsern Schädel pisse. Ich denk, mit denne haben ma gewisse Vorgeschichte, die dürfte ma ach jetzt einfach so erledige könne. What are you looking at? We're the Crimson Oars. Ihr seid hier net erwünscht. Rote Ruderer, es gab Beschwerde über euch. Ich muss euch jetzt bitte zu gehe, sofort. Froche ma erscht mal, wer die überhaupt sin. You haven't heard of us? We're mercenaries from all over the world. We have won many battles, and tonight we drink before the next. Überrede und ihr trinkt hier. Die Taverne bei de Docks sin viel besser. Was genau hän se agestellt? Ja gut. Probiere ma's mal mit Überrede, wobei, was genau haben sie angestellt? They glare at my patrons. They're loud. They're rude. And they smell. Naja, Söldner halt, ne? Und was soll ich wege denne immense Verbreche unternehme? Ruderer, es gibt bessere Orte, wo ihr euer Geld ausgebe könnt. Probiere ma's mal mit Überrede. We happen to like the ale better here, the wine too. Less vomit on the floor. So long as we're paying, they're serving. Na gut, das hat jetzt net so toll geklappt mit dem Überrede. Hätt ma noch zwee weitere Möglichkeite. Wär euch die Taverne mit mehr Fraue net lieber? Freundliche Fraue? Die Taverne is für Adlige und die können euch das Lewe ganz schön schwer mache. Bevor ich jetzt irgendwelche arme Prostituierte die Idiote zuschick, die dann das Problem hän, probiere ma's mal lieber mit der Adlige. Nobles. You may have a point there. Fine. We'll leave. We don't want trouble with nobles. Okay, das hat gezoge. Wie gesagt, ich will das Problem net einfach verlagern, damit irgendwelche arme Prostituierte sich mit denne Hackeklötze und mit denne Raubauze do rumschlage müssen. Das tut kem gut. Dann verlagert sich das Problem nur. Vielleicht ziehen se einfach so ab, wenn se merken, es kennt uff de Sack gewwe vom potenzielle adlige Arbeitgeber. Edwina sends her thanks for getting rid of the Crimson Oars. Mind you, she's disappointed there was no fighting. Here's payment. You've helped out a great deal. Na gut, ich hätt se ja eigentlich auch ganz gern niedergemacht, aber jo, is halt so. Okay, Liebesbriefe, das konnt ich ja net abgewwe, anscheinend hab ich zu wenig. Markt, Lagerhaus und Perle. Okay, dann fehlt wahrscheinlich nur noch Lagerhaus, ne? Ich muss grad mal, was war das andere? Ja, genau, 15 Giftextrakte, ja, das kenne ma noch net herstelle. Ja gut, do hämmer noch die Deponie, klar, aber mir hän derzeit ke Kadaver zum drin verschwinde losse. Is jetzt auch wieder e Woch her. Huch. Der hat aber en ordentliche Bug drin hier. Der surft hier wie en Bekloppter. Ja gut, mir können uns das, wie gesagt, nochmal angucke. Aber ich glaub net, dass sich do jetzt was getan hat, oder? Bla bla bla, nee. Kenne ma nur wieder fort. Müsse ma uns halt nochmal weiter umgucke. Irgendwo am Lagerhaus, keine Ahnung, wo das sei soll. Aber en Leichnam fehlt uns auf jeden Fall noch. So, dann gucke ma doch grad mal rei auf die Kart von Denerim. Wir waren ja hier schon überall eigentlich. Ja gut, ins Gesindeviertel kenne ma noch net. Da müsse ma halt noch e bissel warte. Wir sollten allerdings nochmal rausgehe. Hier hat sich nämlich Dorf Haven uffgetan. Und wir sollten auch noch wege Stens Gedöns weiter suche. Das heißt, wir suchen für Sten noch am Hafen des Calenhad-Sees noch seinem Schwert. Und dann kenne ma direkt noch Haven weiter, um die Fährte von Bruder Genitivi aufzunehme. Okay, die Stroß ging sogar ohne Probleme. Is doch mol net schlecht. Hier soll Sten irgendwo sei Schwert verlore hawwe. Der Templer is net ansprechbar. Der Ruderer, mit dem hat mer ja schon gelabert. Verbindungsmann der Gemeinschaft der Magier, ein sehenswertes Boot. Na gut, beeindruckend, ja, sehr. Könne mer mit dem Typ vielleicht babble? You're the Grey Warden, aren't you? Exactly who I was hoping to meet. I represent a collective of mages interested in going about their lives without the constant scrutiny of the Chantry. Erzählt mir mehr. The collective is a self-policing guild of mages who simply want to be left alone. We mean no offense to the Chantry, but we would rather live on our own terms. Next to me, and in every major settlement, you will find an inconspicuous sack containing requests from mages all over the land who need the assistance of someone skillful and discreet. Okay, das klingt mer noch illegale Dinger, aber mir hatten ja e paar von diesen Kontaktmänner, die mer in Denerim getroffe hän. Aber ich würd mol sage, do helfe mer doch. Thank you, my friend. We have agents in every major settlement to reward you for work done on behalf of the collective. Maker's smile upon you. Die Gemeinschaft der Magier. Alles klar. Good to see you again. All a dream. But whose dream? Mit denne zwee kann ich aa net labern. Hopphändler. Sublime, enlightened beings. Cosmic power. Aber do scheint wohl grad einer zur Blutmagie verführt zu werre. All the war, they bloody got a boils. I got a boil the size of your nose on my big toe, and some beings are enjoying this. Disturbed, sick bastards, if you ask me. Ahem. I still maintain we're Ja, genau. more enlightened than that. If I ever come across one of them, I'll give 'em a what for. Okay, ach net schlecht. Dann gehn mer doch mol in die verwöhnte Prinzessin und redden do vielleicht mol mit irgendjemand, der möglicherweise Ahnung hawwe könnte. Missmutiger Gast, Larana, Wirt, zwielichtiger Gast. Redde mer doch erscht mol mit de Zwielichtiger. Okay. Drink in peace. Leave me alone. Okay. Good day. Ja gut, die wollen alle net mit mir redde, hab ich das Gefühl. Welcome back to the Spoiled Princess. How may I serve you today? Is euch irgendwas Verdächtiges aufgefalle? Of course not. Why do you ask? Habt ihr einen Bruder Genitivi gesehe, Ritter aus Redcliffe? Die Taverne is e Falle, stimmt's? Ihr wollt mich töte. Euer Meeschter Waylen is tot. Who? I don't know who this person is. I swear. They're listening to us, watching me. I can't speak openly. They're looking for anyone asking for this Brother Genitivi. They told me to act like nothing's wrong, just deny ever having seen the brother or the knights. Wusst ich gar net, dass die Fährte jetzt grad hierher führt. Interessante Sache, die ich gar net so beabsichtigt hab. Ich wollt nämlich noch Stens Schwert suche. Wer beobachtet euch? I don't know. You should be on your guard and leave quickly. I don't know what happened to the knights. Aha. But I doubt it was anything good. Ich kann schon auf mich aufpasse. Goodbye, and Maker turn his gaze on you. Aha, so, so. Da wären wahrscheinlich hier die Gäschte. What are you looking at? Can a man drink in peace? Ja. Good day. Die Gäschte könnten das durchaus sein, ne? Do könne mer net in den Raum rei. Tja. Do scheint mol ganz schön de Punk abzugehe, hab ich das Gefühl. Jo, do kommen schon die nächste, ne? Kultisten. Okay. Interessant. Bringe mer die doch mol gleich mol zum Wackle. Do leckt sich grad aa noch irgend so en Dappschädel mit em Templer a. Na, das werd em net gut bekumme, glaub ich. So, den Hornochs außer Reichweite vom Erdbewe mache mer mol so platt. Ah, der is schon tot. Der versucht zu fliehe. Und rennt wieder ins Erdbewe rei. Gut, die Sach. Ja, Moment, den Führer, den Kultistenführer mache mer erscht zum Schluss fertig. Ja gut, der liefert sich do den Kampf do hinne mit dem. Wir probieren's einfach mol, den e bissel zu unterstütze. Okay, das war's dann mit dem Kultiste-Aführer. Haha. Gut, Prunkrüstung aus roter Stahl. Dweomer-Rune des Experten gibt's außerdem aa noch. Gut, der Plünderer hat noch e bissel Silber bei sich. Der hat en gefrorene Blitz dabei. Tja, das waren dann wohl die Kasper, die uns jetzt zum Schweige bringe sollten. Gut, mir haben hier aber aa noch die Aaschlagtafel im Prinzip von dene Magier. Orte der Macht, höret meine Worte und gehorcht. Da meine Kräfte die Kräften von Krebulasch, dem Ephitheton, schwinden, muss meine Verbindung zu den mystischen Orten, die ich hinter mir gelassen habe, wiederhergestellt werden. Ihr, der Empfänger dieser Nachricht, werdet an diese Orte reisen und dort nach meinen persönlichen Siegeln suchen, um ihre verborgenen Kräfte für mich freizugeben. Ihr findet diese Orte mystischer Macht in den ältesten Gebieten der Welt. Dem Brecilian-Wald, den tiefen Wegen, dem Herzen Denarims und nahe der Fundamente des Turms des Zirkels. Okay. Falsche Zeugen. Die Aktivitäten der Malefikare vor meiner Türschwelle sind nicht unbemerkt geblieben, weshalb ich nun selbst in Gefahr schwebe, vor die Templer geschleift zu werden. Einige Herumtreiber behaupten, sie hätten beobachtet, wie ich verbotene Künste ausgeübt habe, und sind aufgebrochen, um der Kirche Berichte über meine angeblichen Taten zu überbringen. Ich bitte die Gemeinschaft der Magier, diese falschen Zeugen aufzuspüren und sie um jeden Preis aufzuhalten. Sie sind entlang der Straße von Lothering nach Denerim gereist. Sollten sie dort eintreffen, werden ihre Lügen mein Schicksal besiegeln. Ja, ja, falsche Zeugen, Zwinker, Zwinker. Entlassungsschreiben. Im Leben jedes jungen Magiers kommt einmal der Zeitpunkt, an dem er aus dem Schatten seines Mentors heraustreten muss. Für meine drei jungen, unbedeutenden Schüler ist dieser Zeitpunkt nun gekommen. Derjenige, der meine Bitte erfüllt, nimmt es auch auf sich, meinen Schülern, die zweifelsohne im Unklaren über den Inhalt der Dokumente sein werden, Glückwunschschreiben zu überbringen. Die Namen der Schüler sind Starrick, Alina und Sheth. Ich habe sie umsichtigerweise von meinem Aufenthaltsort fortgeschickt, sodass sie dieses Schreiben an einem öffentlichen Ort entgegennehmen können, wodurch die Sicherheit meines Kuriers gewährleistet ist. Ihr findet zwei von ihnen in Denerim, der dritte beschafft ein etwas selteneres Objekt aus Orzammar. Und seid bitte feinfühlig. Ich möchte nicht, dass ihre Gefühle verletzt werden. Ach du Scheiße. Mörder deines Bruders. Meine schlimmsten Befürchtungen sind wahr geworden. Eine Bande teuflischer Malefikare vollzieht ihre ruchlosen Rituale in nächster Nähe meines eigenen Heiligtums. Das kann ich nicht hinnehmen. Ich, Justabo, werde denjenigen belohnen, der diese Teufel aufspürt und vernichtet, bevor sich ihr Übel ausbreitet und unerwünschte Aufmerksamkeit der Templer oder Dämonen auf meine Umgebung zieht. Reist in den Brecilian-Wald und vernichtet diese Gotteslästerer. Kräutermagie. Eine Katastrophe. Ich war derart mit persönlichen Projekten beschäftigt, dass ich es versäumt habe, grundlegende Zutaten für meine Kräuterarzneien zu sammeln, mit denen ich meinen Verstand für die andere Welt schärfe. Ohne sie bin ich am Ende. Am Ende, Mann. Ich werde denjenigen, der mir 10 Bündel Tiefenpilze bringt, demütigst entlohnen. Mit ihrer Hilfe könnte ich meine Suche nach Erleuchtung mit klarem Verstand und weniger Anfällen von Schläfrigkeit und Magenverstimmung fortsetzen. Möge derjenige, der diese Bitte erfüllt, für seine edle und selbstlose Tat mit Reichtümern und der Liebe des Erbauers überhäuft werden. Er bringt mir nicht weniger als die Erlösung. Ach du heilige Scheiße. Gut, kenne mer bei dem die Tiefenpilze? Client is very pleased. Come back soon. Jo, das war dann wohl der gemeinsame Freund, Erfolg freigeschaltet. Ja, das war dann wohl für das Tiefenpilze-Gedöns, ne? Good to see you again. Okay. Jo, dann wäre hier noch irgendwas mit Orte der Macht. Is das vielleicht dieses sehenswerte Boot? Nö, is es net. Hammer sonst schon irgendwas, was die Karte uns uffdeckt? Ach du liebe Zeit, für de Gebetsquatsch hab ich kä Zeit. Beutel der Gemeinschaft der Magier, sehenswertes Boot. Bla bla bla, bla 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 bla. Is vielleicht hier in der Prinzessin was? Wie das klingt. In der Taverne natürlich. Hoppla. Voll auf Kanne in die falsche Richtung. Wirt lebt noch. Gäste sind immer noch dabei. Sollt mer dem vielleicht Bericht erstatte? Welcome back to the Spoiled Princess. How may I serve you today? Okay. Gibt nix mehr. Über das Thema könne mer nimmi redde mit dem Kerl. Mir verkaafe nochmol e bissel Zeug, würd ich sage, ne? Prunkrüstung, roter Stahl verkaaft sich sehr gut für 2 Gold. Ja, do könne mer einfach mol e bissel Kruscht wieder loswerre. Das is ganz praktisch. Sowas wie ach hier, ne? So Zeug. Ja, Pfeile des Drecks, ach wieder für fascht e Gold. Genauso wie die Pfeile, Feuerpfeile hier. Na gut, das könne mer ach verkaafe. Der Typ hat net zufällig für Giftextrakte Rezepte? Ah, Giftextrakt. Ach, do drum ging's. So, so, stimmt, das is e Zutat und nix, was ich... Ah, verstehe. Okay, Giftextrakte, Extrakte im Sinne von Zutate. Interessant. Moment, mir gucken mal bei der Gemeinschaft der Magier, Orte der Macht. Brecilianwald, tiefen Wegen, dem Herzen Denerim und nahe der Fundamente des Turms des Zirkels. Okay, dann sollt mer vielleicht zum Zirkel reise, wenn mer jetzt schon grad hier sin. Könne mer für die Magiergemeinschaft durchaus ach des mol in Angriff nemme. Welcome back, youngster. Looking to go across to the tower? Ja, natürlich. Bitte rüber. Off we go then. Off we go then. Natürlich. Auf zum große Magier im große Turm. Und die Brücke könnten se ach mol repariere. Da müsst mer net jedes Mal so Erstklässler Hogwarts-mäßig mit dem Boot areise. So, gucke mer doch grad mal hier. Ja, da is nur der Händler. Ja, bei dem könnt mer eventuell ach noch was hole. Nahe der Fundamente, da müsst es beim Untergeschoss irgendwo sein, ne? Hallo? Bla, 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 bla. Ups. Nee, ich wollt doch. Bla, bla. Handeln wir. Ich will wisse, was der Kerl do hat. Rezeptur, bliblablub und trulala, Rezept des Lyrium-Tranks. Das könne mer uns durchaus mal zu Gemüte führe. Giftextrakte. Jo, kaafe mer natürlich. Das hab ich wahrscheinlich irgendwo eigesammelt und hab's dann verkaaft als Müll. Ja, mer muss immer höllisch uffpasse, was mer do verkaaft, find ich. You seem to have quite a disdainful attitude towards elves, my Qunari friend. Don't take it personally, elf. I have a disdainful attitude towards everyone. Sehr gut. Ich mag Sten. Ich mag eigentlich auch Oghren, muss ich sage, aber ja, Sten is mer irgendwie durch sei Art bissel lieber, muss ich sage. Nahe der Fundamente. Also ich find jetzt hier tatsächlich kein Ort der Macht, den ich hier auswähle könnte. Hier in der Bibliothek ach net. Ich geh jetzt einfach mal mit gedrückter Tab-Taste hier durch. Wir haben halt nur das Zeichen der Beschwörung. Aber ich geh jetzt einfach nur mit der... Ah, mystischer Ort der Macht. Ja, wenn ich mit der Tab-Taste durchgeh, dann find ich halt ach so was, ne? Ui. Hoppla, kommt da irgendwas? Ja. Der wird jetzt bestimmt sehr erfreut sei, dass hier en Magier einfach mal irgendwelches Rambazamba veranstaltet hat. Is natürlich sehr beeindruckend für so en Typ, der eh schon Paranoia geschobe hat wege der ganze Blutmagier im Turm. Ja, der gute Cullen hat wahrscheinlich e Kriegstrauma fürs Lewe durch die Sache im Zirkel. Aber okay, den Ort der Macht hämmer also entdeckt. In de Brecilian-Wald müsse mer sowieso. Aber Haven liegt ja durchaus ach noch in der Nähe und Orzammar is ach noch uff'm Weg. Dann könne mer nämlich dort grad in Orzammar ach noch was erledige. Hat mer ja ach noch was zu tun. Mit de Entlassungsschreibe, ne? Dorf Haven müsse mer uff jeden Fall ach noch hie. Aber Orzammar liegt ja sowieso uff'm Weg, falls mer net überfalle werre uff'm Weg. Jo. Das war irgendwie klar. Ah, wer greift uns dann a? Anführer der Abenteurer. Vielleicht wollen die auch nur redde? Ja, sieht aus, als könnten se nur rede wolle. Schaue mer doch mal, was da los is. Rough travels out here, eh? We even saw Darkspawn on the way in. Das klingt irgendwie so, allein hier unterwegs, ha, Pfeffersack? Na gut, dunkle Brut, was ihr net sagt. Right, Darkspawn. We killed a whole band of them on the way up from Lothering. We're delivering a message to the Chantry in Denerim. You? Worum geht's denn in der Nachricht? We saw a blood mage down near the Brecilian Forest. Ach, das sind die Zeuge. We're off to tell the Chantry about him. Mhm, verstehe. Ich bin hier, um euch aufzuhalten. I thought you said. Wait. You're serious? Einschüchtern vollkommen, macht auf der Stelle kehrt und geht einfach heim. Überrede, warum lasst ihr uns net euer Nachricht überbringe? Na, nö, do gehn mer auf Nummer sicher. Todernst. You look pretty tough, but we just fought Darkspawn. I think we can handle a few losers in armor. Let's see what you've got. Das waren dann die letschte Worte und die letschte Eischätzung von wege Loser. Würd eher sage, das hier sind die Loser, eindeutig. So, erschtmal neu positioniert, dass mer die zwee Gestalte eifriere können. Stanny Boy, du kümmerst dich um den wieschte Magier. Seppel, du gehst mal auf den Schurke los. Und Morrigan und ich handhaben die hier. So, den zerberschten mer. Do gehn mer e bissel noch hinne und kümmern uns um den Knetkopp. Jo, das war's dann mit dem. Und dann wollen mer mal. Das war schon mit der do drüber? Nee, wollt grad sage. Naja, Seppel will anscheinend immer in meiner Näh bleibe. Sten is doch net so gierig druff. Deswege darf sich Sten ach der Schurke schnappe. Der hat's sowieso gleich hinner sich. So, der Krieger hat auch gut was dabei. Naja, das war's dann. Der Chef hat noch das Siegel von Rat Red dabei. Mhm, gar net mal so scheiße, das Zeug. Halt mal de Gaula, das könnt doch so en Ring für Sten sei. Ja, Stärke und Geschick is natürlich auch ziemlich geil. Und Konsti. Ja, unsern gutes Seppel hat noch nix, deswege kriegt er das hier. 10 mentale Widerstandskraft und körperliche Widerstandskraft. Nee, das macht Klugheit weg. Das kriegt er net. Okay, dann war's das tatsächlich. Ja, das Zeug muss ich jetzt net nochmal extra eisacke. Weg zurück kenne mer net gehe, Quatsch. Es gibt keinen Grund, noch weiter in diese Richtung zu reisen. Na, dann wieder weiter in die Richtung, ne? Ausgezeichnet. Dann ab noch Orzammar. Nee, mir natürlich mal wieder den Scheiß aktiviert. Ich hass das, sobald ich bei annere drin bin und die mal steuer, kommt sofort der Quatsch. Okay, jetzt muss ich nur noch rausfinde. Importwaren, wo der Magier is, der Lehrling. Möglicherweise findt sich hier ja auch e Gemeinschaft von der, also en Verbindungsmann von der Gemeinschaft. Na? Figor is net anwesend. Tja. Hämmer halt in die Hose gschisse. Ja gut, mir gucken uns weiter um in Orzammar. In de tiefe Wege soll ja auch noch was sei. Von daher liegen mer dort zufällig auch noch uffm Weg. Es könnt sei, dass der in der Halle der Bewahrung oder der Bewahrer sitzt. Gucken einfach mal. In Orzammar sin mer ja glücklicherweise auch willkomme, weil mer em gütige Tyrann, König zum Thron verholfe ham. Nee, do greift uns niemand a, glücklicherweise, nur Adlige. Daith-Söldner. Ah ja, das is der Lord, den mer in de tiefe Wege getroffe hen. News of the hour. Supporters of disgraced Lord Harrowmont take to the streets. Ja gut, die Harrowmont-Anhänger gibt's halt noch. Königliche Palast. Mir könnten ja nochmal gucke. Orte der Macht, die tiefe Wege, ja, do müsse mer dann wahrscheinlich nochmal gucke. Falsche Zeugen, das hab ich schon. Der Dritte beschafft etwas selteneres Objekt aus Orzammar. Okay, das könnte natürlich hier sei. Das könnte auch im Palascht sei, das könnte aber genauso gut im Staubviertel sei. Mir gucken auf jeden Fall mal. Katalogisierer, Bewahrer, stellvertretender Bewahrer, Wand der Erinnerungen. Oh, nee. Das wär jetzt eher so der Ort, wo ich en Magier vermutet hätt, ne? Is so was Neues? Über Bewahrer. Ah, okay, das hab ich einfach net angeklickt. Naja, der Kodex muss ja auch aktualisiert werre. Na gut, das sind nur Katalogisierer, also hier sind tatsächlich nur noch Mitarbeiter. It is begun. Genau, mindestens, dass es grad so kracht. Könnte natürlich auch in der Ratshalle und auch im königliche Palast stecke, der Kasper. Ich könnt wette, der sitzt dann zum Schluss genau do, ne? Im Staubviertel wahrscheinlich. Nee. Und do komm ich net rei. Okay. Naja, der is ja eigentlich auch sehr leicht auszumache, der Typ. Ich mein, es is en Mensch. Der könnte natürlich jetzt auch als Bittsteller beim König sitze. Aber ich glaub, ich denk do irgendwie e bissel zu kompliziert. Der Palast sieht doch so total unscheinbar aus, so im Vergleich zu dem monumentale Eigang von der Ratshalle sieht der königliche Palast total nichtssagend aus. Na gut. Soll vielleicht auch darstelle, dass der Rat mehr zählt als der König. Naja, Bhelen wird's, Bhelen, sag ich, Bhelen wird's wahrscheinlich zu verhindere wisse. Der will ja, dass der König, das Amt des Königs mehr zählt, ne? Okay, lauter Zwerge, König Bhelen Aeducan. Nö. Na gut, dann wär ich höchstwahrscheinlich wirklich im Staubviertel zurück müsse. Das Positive is wenigstens, dass ich zu dem Tyrann ständig Zutritt hab. So, wo der Kontaktmann von der Gilde is, wüsst ich eigentlich auch ganz gern, beziehungsweise von der Gemeinschaft der Magier. Weil do könnt ich noch en Auftrag abliefern. Naja, Harrowmont is ja net arrested, der wurd jo eigentlich schon dazu verurteilt, dass er hiegerichtet wird. Naja. Very well. Genau, very well. Schaue mer mal. Also das möcht ich halt eigentlich wirklich noch geklärt hawwe. Und in de tiefe Wege is natürlich auch wieder unglaublich viel Weg, den mer do abgehe können. Also die Gemeinschaft der Magier gibt dann durchaus auch nochmal e paar Episode, die ich damit fülle kann. Do hämmer halt sehr, sehr viel Laufarbeit wieder, ne? Rüstungsschmiede, do sin mer eh nimmi willkomme. Die will auch nimmi mit uns redde wege ihrem güllefressende Sohn, wie es so eloquent bezeichnet wurd. It shall be done. Dann gehn mer doch mal in die Stadt des Staubs. Ach ja. Könnt ich eigentlich schon fascht jetzt drauf wette, dass der Typ do rumhockt. Rogek. Ja, das war unsern Kumpel. I'm holding off on any new shipments until this surface war is done. Ja, das war eigentlich unsern Kumpel. Gauner, die sind neu. Oh, die werden uns jetzt wahrscheinlich agreife. Immerhin sind's Chavya-Ahänger. Nee, net? Okay. Hier is nix. Dere könnt mer aa net helfe. Verdächtige Tür, ja. Wenn ich jetzt mal wüsst, wo der Kasper steckt. Hier vielleicht bei dem im Lade? Nee. You're back. You got more business for me? Ich guck mal in die Ware rei. Vielleicht hat er auch noch ein paar Giftextrakte, der Typ. Nee, nur ein außergewöhnlicher Amethyst als Geschenk. Ah, doch, der hat Giftextrakte. Natürlich hat er die. Dankeschön. Fehlen uns noch ein paar dann. I shall do it. Wo steckt dieser blöde Kontaktmann? Beziehungsweise dieser Lehrling. Bin grad echt überfrocht. Vielleicht in der Taverne? Also wenn er im Staubviertel net steckt, wo man dann eher, sagen wir mal, prekäre, heißere Ware herkriegt. Is er vielleicht hier? Der Bruder Schlag mich tot is ja auch weg. Ja, vielleicht hier, in der Schenke. Kannsch ruhig auch reigehe, ne? So. Is er vielleicht do? Gucken wir uns da mal um. Lauter Zwerge. Ja. I can't take it. Okay, was hat denn der für e Problem? Get away. You'll change like the rest. Oh Gott. Monsters hidden in all my friends. Was, is der von der dunkle Brut verdorbe oder einfach nur wahnsinnig? This thing's older than Darkspawn. And once you're in the story, they find you. See? I found copies. All from the same pen and older than the ones in Song. Dormant my arse. Take them. I want out. I won't disappear chasing a lie. I won't. Okay. Tja, do find mer den Typ aa net. I think we should get free ale to celebrate the new king. Seltsam. Nee, do wer mer net fündig. Schade, ihr liewe Leit. Dann tät ich doch glatt sage, mir gehn noch bis zu de tiefe Wege. Un wir sehn uns dann wohl erscht iwwermorje widder, ne? Naja, in den Rüschtungslade kann ich jetzt aa nochmol reigehe, aa wenn ich hier nimmi erwünscht bin. Get out of here. You're bad luck, you are. Nö, das war's dann wohl. Schade. Das war die letscht Idee in meinem Köcher, oder das war die letschte Sache, der letschte Pfeil in meinem Köcher skurriler Idee. Ah, do liegt aa noch e Dokument rum. Okay. Oh. Über Anstand bei den Zwergen. Na gut, do sin noch e paar Harrowmount-Fanatiker, um die kümmern wir uns dann aber iwwermorje bei Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Also, machen's gut un bis iwwermorje dann widder. Eiern Yankee.